kembali dengan channel Niken Setiati. Para pecinta tanaman hias, kali ini saya akan merekomendasikan satu tanaman hias, yaitu bunga cucak rowo atau yang bahasa ilmiahnya disebut dengan Pedilanthus bracteatus. Bunga ini termasuk salah satu tanaman hias yang memiliki tinggi batang sekitar 60 cm hingga 100 cm. Dia termasuk dalam golongan patah tulang, kembang patah tulang. Kenapa kok bunga ini disebut dengan bunga cucak rowo? Karena memang bentuknya seperti burung yang sedang hinggap di daun. Ini dia. Bener kan? Bentuknya seperti burung yang sedang hinggap di daun. Kemudian bunganya pun hampir menyerupai burung kecil. Ada ekornya, ada bagian kepala, dan ada bagian sayap. Bunga ini mudah sekali tumbuhnya dengan bantuan air dan sinar matahari yang cukup. Jika kita menanam bunga ini, itu cepat sekali tumbuhnya. Biasanya tumbuhnya ini bisa melalui biji dan bisa melalui stek. Nih, memang mirip ya dengan seekor burung yang sedang hinggap di daun. Kemudian daunnya ini tidak terlalu banyak. Memang seperti ini dia, karena memang dia jenis patah tulang. Bahkan kembang patah tulang itu tidak ada daunnya sama sekali. Kalau ini masih ada 1-2 daunnya. Nih, dia menggerombol ya di dalam. Dia kembangnya itu ada di setiap pucuk-pucuk daun. Jadi, untuk pecinta tanaman hias boleh menambah jenis tanaman hiasnya dengan menanam bunga cucak rowo ini, karena bagus diletakkan di luar rumah karena dia senang dengan sinar matahari. Dan tumbuhnya, dia hidup itu bunga ini paling lama sekitar 6 bulan. Masa tumbuhnya tidak begitu lama sih, cuma 6 bulan. Tapi sebelum 6 bulan dia akan terus berkembang seperti ini. Kecil-kecil. Jangan lupa di subscribe, like, dan kasih komentarnya ya. Siapa tahu ada rekomendasi bunga lain ataupun jenis-jenis bunga cucak rowo yang lain. Karena bunga ini ada 2 macam, tapi yang saya temukan hanya 1 macam ini. Oke, terima kasih ya udah nonton video aku.
nanti aku rekomendasikan lagi deh tanaman hias yang lainnya yang lebih menarik pastinya. Terima kasih. Jangan lupa di subscribe, like, dan kasih komentarnya ya. Terima kasih.